Mari Alkatiri, Sekretáriu Jerál Partidu Fretilin, hateten katak lideransa tenke iha vontade boot atu hapara ema ne'ebé halo esplorasaun ba povu kiak, halo korrupsaun no nepotizmu. Nia akresenta katak to'o ona tempu atu iha entendimentu estratéjiku hodi salva rai ne'e husi situasaun ne'ebé povu ki'ik la gosta. Ami lakohi ita-nia entendimentu ne'e sai de'it konjunturál, kontestuál. Tenke ita hamutuk fila fali, kuandu eleisaun segunda ronda hotu, para atu haree entendimentu ida estratéjiku para atu salva rai ida-ne'e husi situasaun ida ke ita hotu la gosta. Situasaun korrupsaun, situasaun nepotizmu, situasaun bele dehan intimidasaun ba povu, hata'uk povu para atu bá na'an votus, sosa povu nia votus, uza osan mai husi liur para sosa povu nia votus. Sekretáriu Jerál ne'e mós hateten katak, liuhusi votus, povu bele hili lideransa ne'ebé bele garante povu nia futuru. Eleutério Souza, Francisco Correia, TVTL.